Suatu sukacita bisa berada bersama Bapak Ibu Saudara pagi ini. And this church is a great church. Dan gereja ini gereja yang besar. Amin. Amen. In the eyes of God, you are great. Di mata Tuhan saudara besar dan agung. It is not a number. Bukan jumlahnya. It is about obedience. Tapi tentang ketaatan kita. Hallelujah. Amen. And I pray that the great harvest will come to you. Saya percaya agar sungguh tuaian besar itu akan datang bagi kita. Because that is what you believe, that's what you get. Karena apa yang kita percaya itu yang kita peroleh. Amen. Amen. Hallelujah. And so, of course, Pastor Singhu sent me, the 5 core values of your church. 5 nilai inti sudah saya kirim kepada Pastor David. So, in order that all these 5 cores, value can ultimately bring in the great harvest. Saya percaya dengan 5 core value ini akan mendatangkan panen raya, tuaian besar itu. And so this morning I'm going to share on the goodness of God. Pagi ini saya ingin sampaikan tentang kebaikan Tuhan, padahal kejanjian ya. Alright, let's go to the book of Matthew chapter 20. Matius pasal 20 saudara. Alright, from verse 1 to verse 16. Mulai ayat 6 sampai 16. Now this is the story about the landowner hiring people to work in his field. Suatu kisah tentang pemilik dari tanah itu menggaji orang untuk bekerja di ladangnya. And so he went, and then in the early morning he recruited some people. Jadi pagi-pagi sekali si pemilik tanah ini merekrut beberapa orang. Alright, so they will agree that he will pay 1 denarii for the work. Disepakati mereka semua terima pembayaran 1 dinar per hari. Alright, and then at the third hour, Nah, pada jam yang ketiga bahasa Inggrisnya, the owner went to look for more workers. pergilah si pemilik mencari lebih banyak pekerja. And so he hired, someone from the third hour. Dipekerjakan juga orang-orang tertentu pada jam itu. Yeah, and then 6 hours later, Nah, 6 jam kemudian, the owner went out, to hire more si people. pemilik kembali keluar untuk mencari mempekerjakan lebih banyak orang. And then that is not the end. Then he went out, and then on the 9th hour he hired more people. Belum sampai di situ, lalu beberapa jam kemudian dia keluar lagi mempekerjakan lebih banyak orang lagi. Yeah, everybody that he's hired paid, he is going to pay 1 denarii. Dan bayarannya sama ya, dengan jam yang berbeda tetap 1 dinar. And then the last group that come to work for him was on the 11th hour. Nah, grup terakhir yang dipekerjakan saudara pada jam yang ke-11 bahasa Inggrisnya. Alright? And that means that, don't have to work very long, but still get the same pay like those who work for 12 hours. Artinya tidak usah kerja terlalu panjang seperti yang lain, tetapi disamaratakan dengan yang bekerja selama 12 jam. And so the evening came. Nah, tibalah waktu malam. Now is the time to get their pay. Tibalah waktu setiap mereka mendapat upahnya. And so everyone get 1 denarii. Setiap mereka mendapat 1 dinar yang sama. Wow, the one that worked for 12 hours, Yang bekerja selama 12 jam, he complained. mengeluhlah He said, mereka. how can the one that worked for 1 hour, get the same pay that I work for 12 hours? Kok iso-isonya ya, kerja 1 jam kok sama dengan saya yang kerja 12 jam dapat 1 dinar yang sama. Alright. And then Jesus said in verse 15. Nah, coba kita lihat ayat 15 sekarang. Apa kata Yesus? Can you put on the screen? Ditayangkan ayatnya, tidakkah aku bebas mempergunakan milikku menurut kehendak hatiku, atau iri hatikah engkau karena aku murah hati? Amen. And so basically, that's some people that complain. It says that it's not fair. Pada dasarnya sih orang yang mereka mengeluh itu, yang protes itu berkata, kan gak adil. Yeah, but Jesus said, the landowner said that, that you got upset because, it is because of the evil in your eyes, not because that I'm good. Jadi si pemilik tanah, gambaran daripada Yesus berkata, ya engkau mengeluh dan berkata tidak adil karena yang jahat itu adalah matamu, cara pandangmu. Amen. And then Jesus continued to say in verse 16. Nah, coba lihat ayat 16, Yesus kembali melanjutkan berkata, demikianlah orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu, dan yang terdahulu akan menjadi yang terakhir. Amen.
And so the goodness of God revealed to us the grace of God. Nah, kebaikan Tuhan di sini menyingkapkan kita tentang kasih karunia Allah. Now imagine the one that worked on the 11th hour. Bayangkan orang yang kerja pada jam ke-11 itu, artinya cuma kerja 1 jam. You know, that day, if another hour passed by, he will not have any income. Nah, kalau 1 jam kemudian lewat ya, dia tidak akan dapat pendapatan. Imagine that, because that he could get a job on that day. Bayangkan dia mendapatkan pekerjaan pada hari itu. When he get his pay, when he go back to see his wife, Begitu dia mendapatkan bayarannya, bertemu dengan istrinya, you know what he will say to the wife? kira-kira apa yang dikatakan pada istrinya? He will say that, that landowner, he's so good. Pasti dia berkata, si pemilik tanah begitu baik. That I do not deserve to be paid 1 denarii. Sebenarnya aku tidak layak terima 1 dinar untuk kerja 1 jam. But I could receive this 1 denarii, not because I'm better worker, not because that that I'm good in my work, but because of the goodness of the landlord. Nah, saya dapat 1 dinar bukan karena kebaikan saya, ya, bukan karena aku layak menerimanya, semata-mata karena kebaikan sang pemilik tanah. Amen. So when we walk by grace, when we understand grace, Bapak Ibu, kalau saudara memahami tentang pentingnya kasih karunia we itu, will always be thankful. hati kita ini selalu penuh dengan ucapan syukur. But the problem is that many of us are walking in the law. Tapi permasalahannya banyak dari kita masih bergerak di dalam hukum Taurat. Amen. Like the other day I was buying bread. Seperti di hari tertentu waktu saya beli roti itu, in Super Bowl at 9 o'clock, you buy one get one free. ada promo di sana di Super Bowl, beli 1 dapat 1 gratis. So people rush to get their bread. Ya, mereka antrian ya untuk mendapatkan rotinya. Yeah, but rushing to get bread is okay. Ya, tergesa-gesa mendapatkan roti mah nggak masalah. But the problem is that when come to paying, Tapi begitu tiba pada waktu untuk bayar, some people do not want to queue up. ada yang nggak mau antri, mau nyodok. So I was queuing there. Saya udah antri, So I saw this old man. saya lihat si Pak tua ini I know he want to cut queue because he walk in the front, he smile, laugh. sampai senyum-senyum, pura-pura nggak tahu nyodok, tiba-tiba masuk ke tengah atau ke depan. Yeah, at that moment I feel like telling this old man, hey, go behind. Everybody also queuing up. Saya rasanya pengen ngomong sama Pak tua itu, Pak tua, udah lah, kamu nih dari belakang dong. I could have said that it's legal, it's right. Kan ini hak saya untuk menyampaikan kepadanya. I was about to say that. Baru saya mau mengatakan hal itu. Then the Spirit of God said, let it go lah. Orang tua berkata, oh, udahlah, Yeah, give him grace. berikan kasih karunia kepadanya. Halo? Ya, daging kita kuat juga ya kadang-kadang. Daging kita kadang kuat juga ya, Halo? merontak gitu. Ini semua orang rohani ya. Tak ada daging lagi ya. Tidak ada kedagingan lagi ya. Sudah Hebat. bergerak di dalam roh ya. It's all we are all the same, amen. Sama We juga can kita. flip right and left sometimes. Ya, kita kadang-kala ya kiri kanan kita masih lihat. So it's the grace. Jadi semata-mata karena memang kasih karunia itu yang utama, saudara. Itu I could see that grace in the last hour in my father's life. Saya bisa lihat ya kasih karunia pada detik-detik terakhir dalam kehidupan papa saya. Yeah, we have been trying to witness to him, Sekian lama give him telah Bible, ask bercoba him to receive Jesus. bersaksi, bacakan Alkitab, minta dia terima Yesus, orang iso. Yeah, we all know that the Chinese family, the older, our parents always say we eat more rice, we eat more salt than you eat rice. Pasti mereka berkata, kami makan asam garam lebih baik dari kamu. Yang muda ini mau ngajari aku gitu loh. But 6 months before he passed away, Tapi 6 bulan sebelum papa dipanggil pulang, he received Jesus. akhirnya terima Tuhan Yesus. Yeah, when he received Jesus, he told all his brothers and sisters, Nah, setelah diterima Yesus, dia berkata kepada saudara-saudaranya, sanak saudaranya, he said that I want to be buried in a Christian way, Christian ceremony. saya mau dimakamkan nantinya ya dengan upacara Kristen, dengan cara Kristen. Because we all know that, we all Chinese, without Jesus, we are in strong bondage. Bapak Ibu tahu kita ya orang-orang Tionghoa ini kalau kita tanpa Yesus masih di dalam belenggu
yang kuat. Amen. And then, when he passed away, my uncle all do not know what to do. Jadi waktu papa saya dipanggil pulang, ya adik-adiknya yaitu paman saya nggak tahu apa yang harus mereka lakukan. They cannot give roasted pork. Ya nggak bisa lagi dikasih babi panggang ya. Yeah. So all those culture and Yeah. custom were Maksudnya destroyed. sajian gitu ya, zaman tradisi dulu kan ya meja sembahyang dengan babi panggang dan And sebagainya. at my father's funeral, nobody cried. Ya di dalam pemakaman papa saya nggak ada yang nangis. So my sister tried to cry in the beginning, but nobody cried, so they also didn't cry. Saudari saya perempuan mencoba menangis ya, tetapi Hallelujah. ya So, the grace, kasih the last karunia. shall be first. Ya yang akhir jadi yang awal. Amen. Because we try to live by the law, even though the law not like dictated by the Ten Commandments. Belasan kan maksudnya. Yeah. Walaupun kita coba ya hidup dengan kasih karunia, tetapi ternyata kita masih hidup di dalam hukum Taurat, saudara. Yeah. We may not know it. Kita mungkin tidak mengetahui ya tanpa sadar kok masih bergerak dengan hukum Taurat. Just like the lame man at the pool of Bethesda. Seperti orang yang pincang itu, saudara, ya di kolam Bethesda. Alright, so Jesus went, to the pool of Bethesda, Ya, saw the lame man, waktu dia datang ke kolam Bethesda melihat orang yang kakinya lumpuh itu tidak bisa jalan. and so Jesus asked him, "Do you want to be made Yesus well?" bertanya, maukah engkau kembali dipulihkan? So he gave his reason. Ya, begitu banyak alibi yang disampaikan. Yeah, very logical. Kelihatannya logis sih. Yeah, he says that every time when I want to go to the pool for someone else, will be in the front. Berkata, setiap kali saya ingin coba masuk ke dalam air kolam itu, ada orang yang sudah mendahului saya. So that is the law. You have to line up. Ini sekali lagi hukum Taurat harus berbaris. If you are last, you are Kebenaran last. kita. Kalau yang terakhir ya terimalah bagian yang terakhir. And so Jesus, he tried to explain everything, tried to give excuse. So Jesus said, you have to get well, just pick up your bed and walk. Ya Yesus mah nggak terpengaruh dengan alibinya. Yesus berkata, pokoknya kalau mau sembuh, bangkit, angkat tilam, bangkit dan berjalanlah. Alright, so what happened in John chapter 5 verse Nah, 9? coba lihat ya, apa yang terjadi pada Yohanes pasal 5 ayat 9, saudara. Tayangkan boleh? Yohanes pasal 5 ayatnya ke-9. Immediately the man was made well. Nah, seketika orang yang tadinya lumpuh, tidak bisa jalan ini dipulihkan. Alright, and then he carried his bed and walked. Nah, dia mengangkat tilamnya dan mulailah dia berjalan. Amen. See, Jesus told him before that one verse before, Nah, sebelum satu ayat ini, coba ayat sebelumnya. he said, "Get up, take the bed and walk." Inilah perkataan Yesus padanya, bangunlah, bangkitlah, angkatlah tilammu dan berjalanlah. Amen. So when that man believed, Nah, begitu orang yang lumpuh ini percaya, that the grace came. di situ kasih karunia Tuhan mengenai dia. The Saudara. law said, pick up the bed, Nah, walk. hukum Taurat berkata, ya, the law said that. The law. Hukum Taurat berkata harus angkat tilamnya, harus antri. But when he received the grace, Tapi begitu seorang terima kasih karunia Tuhan, yeah, he was healed first, ya, jadi sembuh dulu sebelum angkat tilam. Gitu. and then he pick up the bed. Sembuh dulu, baru dia mampu mengangkat tilamnya, saudara. Imagine when he pick up the bed and get healed. Bayangkan Bapak Ibu waktu dia angkat tilamnya dan disembuhkan, Who will get the glory? yang mendapat kemuliaan siapa, Bapak Ibu? Siapa yang mendapat kemuliaan? The lame man will say, is it because, I pick up the bed? Nah, pasti dia mungkin berpikir karena saya angkat tilamnya, maka saya bisa berjalan. But because of the grace, Tapi ini semua karena kasih karunia Tuhan. because of the goodness of God, Karena kebaikan Tuhan yang dinyatakan. the last Yang terakhir shall be first. akan menjadi yang awal. Yeah, 38 years, very last already. Bayangkan 38 tahun ya, udah lama banget. Says at that position, alright. Dalam Yeah, posisi keadaan seperti ini, udah gak ada harapan, and saudara. become first.
tetapi dia jadi yang terdahulu disembuhkan. How many of you want to see the goodness of God? Siapa mau tetap lihat kebaikan Tuhan dinyatakan bagi kita, saudara? Amen. Everything, seems to be delayed. That when you see the goodness of God, everything is going to expedite from now on. Segala sesuatu yang tadinya kelihatannya tertunda, kalau saudara mengerti, memahami tentang kasih karunia Tuhan dan percaya, saudara akan lihat semua hal yang tertunda akan mulai cepat bagimu. Haleluya! Tepuk tangan bagi Tuhan kita Yesus yang layak. Haleluya! In the book of Matthew chapter 20 verse 11, Matius 20 ayatnya ke-11, saudara. that the worker, those who work before the one that work for 1 hour, they complain. Jadi mereka yang bekerja lebih dahulu, lebih lama dari orang yang kerja 1 jam mengeluh, saudara. Alright, and so that when you complain, Bapak Ibu, kalau kita terus mengeluh, we no different than the children of Israel in the past. tidak bedanya dengan umat Tuhan bangsa Israel di masa lampau, saudara. See, when God took them out from Egypt, Bayangkan waktu Allah mengeluarkan mereka dari perbudakan di Mesir, God provide for them. Allah sudah sediakan God segala bless kebutuhan them. mereka, diberkatinya mereka. Their problem began when they began to complain. Nah, permasalahan mereka dimulai saat keluh kesah mereka naikkan. Alright, in 1 Corinthians chapter 10 verse 10. 1 Korintus pasal 10 ayat 10. Alright, their problem is because of their complaint. Nah, permasalahan mereka itu karena keluh kesah mereka, saudaraku. Okay, they read. Dan janganlah bersungut-sungut seperti yang dilakukan oleh beberapa orang dari mereka, sehingga mereka dibinasakan oleh malaikat maut. Coba main-main, saudara ya, keluh kesah. So in our life, Jadi, don't complain anymore begitu from now juga dalam on. hidup kita, hindari keluh kesah, jangan berkeluh kesah lagi, ojo omel, ojo ngedumel. Because complain, is the work of the flesh. Mengeluh, ngedumel, marah, saudara, itu pekerjaan kedagingan kita. Galatians chapter 5 verse 17. Galatia verse pasal 19. 5 ayat 17 ya sampai 18-19. Tolong kita tayangkan. Galatia pasal 5 ayat 17. Sebab keinginan daging berlawanan dengan keinginan roh, dan keinginan roh berlawanan dengan keinginan daging, karena keduanya bertentangan, sehingga kamu setiap kali tidak melakukan apa yang kamu kehendaki. 18. Akan tapi jikalau kamu memberi dirimu dipimpin oleh roh, maka kamu tidak hidup di bawah hukum Taurat. Read on. 19. Perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, terus penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh memecah belah, terus kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Okay, and so you see that, complaint, that murmuring, iri hati, jealous, and envy is all in the work of the flesh. Saudara lihat ya, keluh kesah, iri hati, dengki, semua itu perbuatan dari kedagingan kita, saudara. Amen. Hallelujah. So, when we walk in the flesh, what will happen? Bapak Ibu, kalau seseorang bergerak ya dengan kedagingannya, hidup dengan kedagingan, apa yang akan terjadi? How many of you want to know the truth from the Word of God? Siapa mau kebenaran dari firman yang membebaskan itu? I'm going to take you deeper. Saya ingin coba bawa saudara masuk lebih dalam. Alright, Romans chapter 8 verse 13. Roma pasal 8 ayatnya ke-13. Roma 8 ayat 13 berkata, sebab jika kamu hidup menurut daging, kamu akan mati. Tapi jika oleh roh kamu mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu, kamu akan hidup. Amin. Amen. Yes. You see that the Bible said, if you walk in the flesh, Bapak Ibu, dikatakan ya, kalau kita masih bergerak, ya masih hidup dipimpin oleh kedagingan kita, we will, maka pasti mati, pasti binasa, saudara.
You see, we don't like to talk about this. Nah, seringkali kita nggak mau ngomong soal ini, saudara, ya. Yeah, we want easy. Kita mau Trouble jalan yang free. mudah, ya. Pokoknya kasih karunia aja, nggak mau ini, ya. It is the same word Nah. that Paul used. Nah, kata that yang you shall sama die. loh, yang digunakan Rasul Paulus, That you shall die. bahwa engkau akan mati. Just like in the book of Genesis chapter 3 verse 3. Nah, sama loh dengan Kejadian pasal 3 ayat 3. When God told Adam and Eve, He said that if you eat of the fruit from the tree of the knowledge of good and evil, you shall surely die. Waktu itu Allah berkata pada Adam, kalau kau makan buah dari pohon pengetahuan baik dan jahat ini, maka engkau pasti mati. Everybody want to live? Masih setiap kita mau hidup, saudara? Mau kita hidup? Amen. Tetap hidup bagi Tuhan. You know, and so the Bible tells us that the Holy Spirit came to lead us. Nah, kita kan berkata Roh Kudus diberikan pada kita dengan maksud menuntun kita, membimbing kita. To go where? Kemana, saudaraku? To go to the destination. Menuju tujuan yang Tuhan tetapkan untuk kita. Where is our destination? Nah, pertanyaannya tujuan Tuhan untuk kita yang mana? Where are we going? Kemana kita akan pergi, saudaraku? Don't know. Nggak tahu nih. Wah, susah lah kalau tak tahu. Ya, Tahu. tahu ya. Going to heaven. Pasti ke surga, ya, yang kekal itu. Amin. Amen. You see that when Jesus was on the earth, Nah, waktu Yesus ada di muka bumi sebagai manusia, the disciples follow him. para murid ya mengikuti Yesus. Why? Kenapa mereka mau, saudara? Because Jesus is a tree of life. Sebab Yesuslah sang pohon kehidupan itu sendiri. You see that the disciples could let go of everything. Nah, bayangkan para murid ya rela meninggalkan seluruh kehidupannya, semua yang mereka punya ditinggalkan. Anything that's not of God, they could let go. Bapak Ibu, segala sesuatu yang bukan dari Tuhan mereka berani melepaskannya. Why? Because the tree of life was in the midst of them. Mengapa? Jesus Karena himself. pohon kehidupan itu ada di tengah-tengah kita, tengah mereka, yaitu Yesus sendiri. And so before Jesus go away, Nah, sebelum Yesus, saudara, pergi, saudara, Jesus said to them, berkatalah Yesus kepada mereka, He says that I will send you another comforter. or akan comfort. kuutus seorang penolong yang lain, yaitu sang penghibur itu. You see, it is not another type, it is actually the same like him. Bukan tipe yang berbeda, tapi persis sama dengan dirinya, yaitu rohnya kan. Amen? So the Holy Spirit is same like what? Like Jesus. Jadi Roh Kudus sama seperti Yesus, karena itu rohnya Yesus kan. That's why the early apostle, Karena itu ya rasul pada gereja mula-mula itu, you know that they are willing, they are able to lay down their life for the mereka gospel. berani ya bersedia menyerahkan hidup mereka. Yeah, they receive the power Dan bukan hanya mereka menerima kuasa, so that they can continue on with what the Spirit wants them to do. tapi mereka juga mampu melanjutkan apa yang Tuhan instruksikan untuk mereka lakukan. I just came back from Korea. Baru saja Pastor David Lai kembali dari negara Korea, Yeah, I attended the prayer conference for pastor. menghadiri saudara konferensi doa untuk para gembala. We all heard about the Korean when they pray, so powerful, Kita right? selama ini telah dengar ya pola gaya orang-orang Korea waktu berdoa dahsyat sekali, berapi-api begitu I semangat. saw 30 over years ago when I was in America. Nah, ini terjadi sebenarnya 30 tahun yang lalu waktu Pastor David Lai masih di Amerika, masih studi di sana. So I have this Korean brother, Jadi ada seorang laki-laki yang orang Korea ini. and so one day we go out.
Suatu hari kami keluar bersama. And so we met two Japanese men. Bertemulah kami dengan dua pria Jepang. Oh, this Korean guy, very bold. Temanku yang Korea ini begitu beraninya. Yeah, so he got smart to the Japanese. He says that, hello, Menyapa dengan begitu akrab. Halo. He said, I am Dr. James. Aku nih Dr. James. And this ya. is Dr. David. Nah ini Dr. David padahal belum lulus I was sekolah. thinking, what is he saying? Oh, ini orang ini nekat So sekali he ya. said hello, and then, Yeah. then after that, then this Korean brother told me that, of course, when we lay hand, the sick can recover, so we are doctor. Ya tentu aja kita dokter ya dalam hal rohani. Kita tumpang tangan orang sakit sembuh kok. Any doctor here? Ada dokter-dokter Tuhan. Amen. Dokter ya, dokter. Hallelujah. Whether you are Bukan sick, dokter. lay hand on the sick will recover. Nah, kita dokter rohani percaya tumpang tangan si sakit-sakit akan sembuh. Amen. Lebih hebat dari dokter di rumah sakit. Amin. Ya, kalau orang iblis sudah masuk, we got the power to cast out the devil, cast Ya, out the orang evil kalau spirit. kerasukan iblis maksudnya kita punya kuasa mengusir roh jahat dari orang. Imagine, Bayangkan ya, someone manifest in the doctor's office. ada orang manifestasi roh jahatnya cuma menyatakan diri di Ya. kantor Betul. dokter. The evil will not run out, but the doctor will run out. Jahatnya nggak lari, dokternya yang kabur, saudara. Amen. Hallelujah. And so he took me to a Korean church. Ya, lalu saya dibawa ke gereja Korea mereka di Amerika. Wow, first time go to Korean church. Pertama kali loh ya saya mengikuti ibadah di gereja Korea. Not in Korea, but in America. Sekali lagi di Amerika, bukan di negara aslinya. So when I went in there, Waktu saya masuk, saudara, wow, the people in there, that they pray very loud. wah cara Speaking in doa tongues, dengan suara banter keras, saudara, teriak-teriak begitu. and they don't see to the right or left. They just pray. Gak peduli kiri kanan, mereka fokus. No, aku suka, saudara. So I thought, wow, this one must be powerful by praying Berkata, loud. wah ini luar biasa, dahsyat mereka ya. So see, when we talk about the Korean Christian praying, Nah kalau kita bicara tentang cara doa orang Kristen Korea ini, yeah, they can pray for hours. bisa berjam-jam bahkan They mereka can pray berdoa loud. dengan suara yang keras. So if we do not understand what is happening, Nah kalau kita belum memahami apa yang sedang terjadi, we will import maka culture kita main and langsung custom. mengimpor, menerima ya segala budaya, segala kebiasaan orang-orang dari gereja lain. And so if we don't understand, we also want to pray loud. Kita juga dengan suara banter doa dengan bahasa roh bahkan rababa. Yeah, we also want to pray 2 hours. Kita juga ingin ikut pola doa 2 jam seperti yang lain. Yeah, but after a few days you get tired. Tapi setelah berapa hari kemudian kok jadi capek juga ya, nggak ada hasil begitu. Why? Because we monkey see, monkey do. Ya kayak ada pepatah ya, lihat langsung niru gitu, kayak ketek begitu. No life. Nggak ada kehidupan. That's why prayer meeting sometimes get. Itu sebabnya ibadah doa kok bisa jenuh gitu. Ya. But for the Korean, I Tapi discover something. bagi orang Korea saya menemukan satu rahasia di sini. Yeah, then they pray. Saat mereka berdoa, saudaraku, They know how to repent. mereka tahu bagaimana bertobat. Ada pertobatan sejati, saudara. See, when they pray, Jadi saat mereka orang Korea ini berdoa, you see that they are led by the Spirit of God. dituntun oleh Roh, saudara. So if there's envy, Kalau ada iri, dengki dalam hati mereka, jealousy, ada kecemburuan, they repent. segera minta ampun Tuhan, If ampuni there is kami. greed, Ada they ketamaan, repent. segera berkata ampuni kami Tuhan. And that's true. Itu benar Bapak Ibu. That's why we got no power. Makanya kenapa banyak orang Kristen tidak ada kuasa, karena nggak ada pertobatan. See, we don't repent from the things of the flesh. Kita belum bertobat dari hal kedagingan yang terus kita lakukan. Amen. We want to be seen, we want to be honored. Mau terus dilihat oleh banyak orang, ingin dihormati, We want to be recognized. ingin diakui, saudara, dikenali. But the Korean, for that, they repent. They say, God,
Mereka orang Korea sebutkan itu, ampuni kami ya Bapa dari hal ini. Because all this will bring ego, self. Karena itu berpusat pada ego, pada diri. Dalam doa mereka berkata begitu. Just like Isaiah 59, Itu verse sebabnya Yesaya pasal 59 saudara, 1 and 2, it says that 1 dan 2. God will not hear our prayer if there is iniquity. Tuhan tidak akan dengar setiap doa kita kalau masih ada pelanggaran di dalam hati kita. Ada kejahatan dalam hati kita. Amen. And so they know how to repent. Ya, kenapa? Mereka tahu bagaimana bertobat, saudaraku. And because of that repentance, Nah, karena pertobatan sejati dari mereka, you know, when they pray, saat mereka berdoa, it's powerful. dahsyat, penuh kuasa. Amen. Kalau ada hati yang bertobat. Because the Holy Spirit is here to lead us to our destination. Karena Roh Kudus sudah siap ya. Siap menuntun kita menuju tujuan akhir yang Allah tetapkan bagi kita. How many of us believe that the Holy Spirit will lead us to hell? Percaya? No. Ada yang percaya Roh Kudus menuntun kita ke neraka? Nggak ada. Amen. The Holy Spirit will lead us, Roh Kudus akan menuntun kita you know, to the place that we are supposed to ke go. tempat yang seharusnya kita tuju. Can somebody say amen? Percaya rencana Tuhan, katakan amin. Amen. Amen. All right. And so, instead of complaining, we have to have thanksgiving. Daripada kita mengeluh, ucapkan syukur untuk apa yang Tuhan sudah lakukan. Alright, First Chronicle chapter 16, 1 Tawari pasal 16 saudara, verse 34. ayat 34. 1 Tawari dikatakan, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Amen. You know, when David wrote this psalm, Nah, waktu Daud ya menulis Mazmur ini, you know, there was a bad incident happened before that. ada kejadian buruk yang terjadi sebelumnya. What happened was when they were trying to take the Ark of the Covenant into Jerusalem, Dan apa yang terjadi Bapak Ibu waktu bangsa Israel mencoba membawa tabut perjanjian ke kota Yerusalem, dalam perjalanan itu and so the Ark tilt, and so Uzziah agak goyang saudara, stopped agak miring the Ark saudara. Lalu ada seorang coba menahannya saudara. and he was killed. Terbunuh orang itu yang coba memegang tabut dengan cara yang salah. And so, David could get upset with God, Harusnya kan Daud kecewa berat sama Tuhan ya. but David didn't. Tetapi didn't get upset. Daud tidak kecewa dengan Tuhan. Yeah, he still know that God is a good God. Dia tetap tahu bahwa Tuhan yang dia sembah tetap Tuhan yang baik. Even though bad things happen. Sekalipun hal yang buruk terjadi bagi negara itu. Alright. Because this is the question every believer also asks. I also ask God. Sebenarnya ini pertanyaan sering dipertanyakan orang percaya ya, juga saya pernah bertanya pada Why bad things happen? Tuhan, kenapa kok hal yang buruk terjadi pada kami? Yeah, recently Belakangan ini we saudara, pray for a boy. We pray for a boy. kita berdoa For a boy. One young boy. untuk anak muda yang muda, anak laki-laki muda. So he was having cancer, in the brain. Dia mengalami kanker di otaknya saudara. So doctor dare not operate. Dan dokter gak berani mengoperasi dia. After praying, he got better. Nah, setelah dilakukan saudara, dia lebih baik saudara. And so went back to Serpong Dia kembali ke bumi Serpong dan because they went to Penang. lalu sebab mereka dari sana langsung ke Pineng. Alright? And so he got better and better. Keadaannya semakin membaik dan terus membaik. But 1 month later, we heard he died. Tapi sebulan kemudian kita kaget ya dengar bahwa dia mati saudara. Not died because of cancer, Matinya bukan karena kanker, because of dengue. karena demam berdarah. Difficult for the parents Sulit ya bagi orang tua untuk menerima. because they want to see the goodness of God. Karena mereka kan rindu melihat kebaikan Tuhan dinyatakan. But Tapi pada akhirnya kok mati anak yang how disayang. to explain? Cara menjelaskannya How to bagaimana? tell about the goodness of God? Bagaimana mau cerita lagi tentang kebaikan Tuhan dalam keadaan seperti itu? Have you ever asked this type of question? Of course. Pernahkah mempertanyakan hal seperti ini, saudara? Tentu saja
Pernah. All of us. Semua kita, saudara. Well, the reality is that, that we live in a fallen world. Bapak Ibu, ini kan fakta, kita hidup di dalam dunia yang sudah jatuh di dalam dosa. Amen. That means that bad things will happen. Artinya yang buruk pun, saudara, bisa terjadi, saudaraku. There was one pastor in America. Ada seorang pendeta ya, gembala di Not too long Amerika. ago. Belum lama ini, belum Yeah, probably during the COVID time. selama masa COVID ya, berapa His tahun daughter lalu. died. Si putrinya meninggal, saudaraku. Of course, he got to go through a lot. I've asked a lot of questions. Ya, banyak pertanyaan ya dia Why jalani. it happened? Waktu-waktu itu dia mempertanyakan kenapa terjadi begini. But Tetapi but he still know that God is still a good God. tapi dia tetap tahu, dia tetap pegang prinsip bahwa Tuhan selalu baik. He knows. Karena dia tahu, It is just on which side, that right now we are living in. ya which side, Which side? di sisi mana kita hidup ya saat ini. Yeah. Because as believer, Karena apa? Sebagai orang percaya, we already have eternal life. kita kan hidup kekal itu sudah menjadi bagian kita. Amin. Hello, good news. Ini berita baik, yakin? Yakin? Yeah, we should rejoice. We already have eternal life. Kita harus bersuka cita dong kalau hidup kekal itu sudah menjadi bagian kita. Amen. But it's a matter of which part we are living in right now, whether on earth or whether it's in heaven. Nah, masalahnya ya kita hidupnya di bagian bumi atau secara surgawi, saudara, pimpin roh atau pimpin daging gitu. So as long as we are living on this earth, Selama kita masih hidup di bumi ini, we will see corruption. korupsi masih kita lihat, We will see bad things still happen. hal yang buruk masih terjadi di dunia Earthquakes still ini, happen. ya, Earthquakes still happen. gempa bumi masih terjadi, Gaza war still happen. ya perang di Gaza masih terus berlangsung. But if we live on the other side, Tapi kalau kita hidup di sisi yang lain, everything is glorious. kita percaya semua itu mendatangkan kemuliaan. Amen. Everything is alive. Everything Segala is sesuatu jadi good. hidup, jadi baik, tergantung cara pandang kita gitu ya. Amen. It's just a matter of we just living on this side only right now. Masalahnya kita cuma hidup di sisi ini ya. Cara pandangnya cara dunia aja melihat segala sesuatu. Even the rain will fall, on the righteous and the unrighteous. Bahkan kita kan berkata hujan itu diturunkan Tuhan bagi orang baik dan orang yang tidak baik. Can someone say amen? Ya, orang benar dan tidak benar. Amen. Benar nggak? Even like Joseph, Seperti Yusuf bahkan. a lot of things, difficult thing happened to Dia him. mengalami banyak masa sukar ya yang tidak enak bagi Yeah, his brother tried to kill him, tried to murder him. Koko-kokonya coba menjual dia, membunuh dia bahkan. Amen. The Egyptian tried to put him away, destroy him, put him Coba in prison. disingkirkan, dihancurkan oleh koko-kokonya. Yeah, bad things happen. Nah, awalnya terjadi hal yang tidak baik bagi dia. Ultimately, the confession of Joseph, he says that in the book of Genesis chapter 50 verse 19, I think around that. Ya, 15 ya. Yang 50. 50. Kejadian 50 ya, ayat berapa? I think I give 19. Di sini pada akhirnya Yusuf berkata ya setelah dia menerima kemuliaan, janganlah takut, dia berkata pada koko-kokonya, sebab aku inikah pengganti Allah, masa aku ini Allah. Next verse. Berikut, memang kamu telah mereka-rekakan yang jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakannya untuk kebaikan, dengan maksud melakukan seperti yang terjadi sekarang ini, yakni memelihara hidup suatu bangsa yang besar. Amen. Even though you meant evil towards me, but God meant good for me. Jadi Hallelujah. sekalipun yang jahat kau rancang, tapi Tuhan putar balik menjadi baik bagi kita, bagi Amen. God works all things together for good for those who love Him. Bukankah kita berkata segala sesuatu turut bekerja sama mendatangkan kebaikan bagi setiap kita yang mengasihi Tuhan. Amen. God wants to reveal His goodness Karena Tuhan rindu menyingkapkan segala kebaikannya kepada kita. because that is His character. Karena ini memang karakter wataknya Tuhan, saudaraku. In the book of Psalms 119 verse 68, Mazmur 119 ayat 68.
tell us that, Jelaskan God kepada is kita good. bahwa Allah selalu baik. Kejadian Mazmur 119 I think 68. ya. Engkau baik dan berbuat baik. Ajarkanlah ketetapanmu kepadaku. Engkau baik dan berbuat baik. Hallelujah. That's God's character. Inilah He never karakter change. Tuhan. Bukan hanya dia baik, dia bahkan berbuat baik bagi kita. That His action is good. Ya, bukan hanya wataknya baik, tindakan dia selalu baik buat kita. Can someone say amen? Saya katakan, We will see the goodness of God in our life. pada akhirnya kita akan lihat segala kebaikan Tuhan terjadi dalam hidup kita. Are you blessed? Saudara diberkati hari ini. Amen. Okay, we continue or finish already. Ya. Okay, continue, yeah? Alright. I do not know because they keep on track on time. Okay, Thanksgiving, will create the atmosphere of multiplication. Ucapan syukur akan menciptakan atmosfer agar pelipat gandaan terjadi. Remember Jesus? Ingat Yesus ya. That when the 5,000 people were in front of him, Ketika 5.000 orang ya datang di hadapannya yeah, every one of them hungry, dalam keadaan lapar, and he only had 5 loaves and 2 fish. hanya punya 5 roti dan 2 ikan saja. Jesus will use logika, ya. Nah kalau Pak Yesus pakai logika ya, 5,000, aduh 5.000 orang ya, yeah, 1 piece of bread, 1,000 people eat. Wow. nah, 1 roti untuk makan 5.000 orang nggak bisa ya. 1 piece, 1,000 people. Satu How to feed it? potong untuk 1.000 ya. Yeah, Gimana ya cara beri makan orang sebanyak ini kalau pakai logika? Ya? yeah. Because logical, you will complain. If not enough, you Cara will complain. logika ya manusia gitu kalau nggak cukup mulai keluh kesah, saudara. We must live above that. Harus mengatasi logika ya, yaitu iman. Amen. Of course, there are certain things. Logical is logical. Like electricity, you got to on the light. You cannot say, okay, Ya logika kayak gitu kalau lampu nggak dinyalakan ya pasti gelap dong, itu loh logika. Yeah. All right. So this one, Jesus give thanks. Nah di sini dalam keadaan kekurangan Yesus mengucap syukur kepada Bapa. And the bread. Akhirnya roti itu mengalami pelipat gandaan, roti dan ikan mengalami pelipat gandaan. You want to see harvest, great harvest? Mau lihat tuai besar kelimpahan terjadi saudaraku? Yeah. Be thankful. Hati ini harus selalu bersyukur. Because why? God is good. Sebab Allah itu baik saudara. Amen. So we create the atmosphere for multiplication. Dengan bersyukur, tidak mengeluh, atmosfer mujizat itu sedang terbentuk. Amen. So if you are still renting a house, Misalnya ada bapak ibu yang masih sewa rumah. when you see people's house, wow, so nice. Waktu lihat orang punya rumah sendiri, aduh bagus ya, kapan ya gua punya ya. Yeah, don't get angry. Jangan cemburu, jangan iri. Be thankful that God still Selalu money, bersyukur Tuhan mampukan kita menabung uang to pay for your rental. untuk bayar sewanya setiap bulan atau setiap tahun. Amen. You know that when you have a motorbike, don't get jealous about people who have. Dengan sepeda motor sementara ini ya, jangan iri dengan yang punya mobil. Yeah, because you are still thankful that you still got a bike. Tetap mengucap syukur orang jalan kaki, kita masih punya motor. Amen. Even though some of us, our children, probably it's a bit mischievous. Mungkin ada anak-anak yang masih suka ya nakal, suka Be nipu. thankful that you got children. Bersyukur bahwa Tuhan kasih kita anak di tengah orang yang mandul gak punya anak. There are people who want children also don't have children. Ada yang pengen punya anak sekian lama aja belum dapat, saudara. But we can be thankful of so many things. Banyak hal kita bisa bersyukur, saudara, banyak hal. But when you are thankful, Nah, kalau hati ini selalu bersyukur, you will see the goodness of God. engkau pasti lihat segala kebaikan. Haleluya, Haleluya. haleluya, this morning. Saudara diberkati Tuhan pada siang hari ini, saudara. Haleluya. Okay, lastly, Yang terakhir, saudara. the book of Romans chapter 2 verse 4. Roma pasal 2 ayat 4, saudara. The Bible tells us that the repentance lead us, the goodness of God will lead us into repentance. Nah, di sini ayat terakhir berkata,
kemurahan Allah, bahasa Inggrisnya kebaikan Allah, menuntun kita kepada pertobatan. Amen. You know, it's just like Peter. Seperti Petrus, Bapak Ibu. You know that when he caught such a big number of fish, Waktu dia menangkap sejumlah besar ikan, you know, he told Jesus, dia berkata pada he Yesus, said, "Depart from me, Yesus menjauhlah dari because I padaku. am a sinful man." Sebab aku ini orang berdosa, nggak layak. You know, but because I see the goodness of you, Tapi karena aku melihat segala kebaikan yang kau I see nyatakan, the abundance of the aku fish. lihat kelimpahan dari ikan-ikan yang kudapatkan. You know that Peter repented Petrus seketika bertobat, because menyadari of the kesalahan. goodness of God. Semata-mata karena kebaikan Tuhan. I'm sure how God has shown each one of us. Saya yakin Tuhan pernah, sudah, sering saudara menyatakan kebaikannya bagi kita, saudara. Yeah, whether it's in your workplace, Baik di tempat whether kerja it's your saudara, finances, your dalam hal business, keuangan, bisnis saudara, you know that God intervened. ada intervensi ilahi. You know, so many ways that you will definitely know that it is from God. Dalam banyak hal kita tahu bahwa ini pasti cara Tuhan, intervensi dari Tuhan. Because He loves us. Kenapa? Karena Dia sungguh mengasihi kita semua. Amen. And so this morning, Karena itu siang hari ini saudara, you know that we need to, if we need to come back, kita perlu kembali dekat pada Tuhan. you know, because of the goodness of God. Semata-mata karena apa? Kebaikan Tuhan itu. Remember the three parable? Ingat 3 perumpamaan. The parable of the lost coin, Pertama tentang logam yang terhilang. the parable of the lost sheep, Yang kedua tentang domba yang terhilang. the parable of the lost son. Perumpamaan terakhir tentang anak yang terhilang. The first two, Nah, yang perumpamaan 1 dan 2 you know, the lost coin, the lost sheep, tentang logam yang terhilang dan juga domba yang terhilang. the woman went to look for the coin, Si wanita pergi mencari logamnya yang terhilang. you know, and the lost sheep, Dan dalam hal domba yang terhilang, you know, that the shepherd went to look for that one lost sheep. si gembala pergi mencari dombanya yang terhilang itu. But when the lost son, Tetapi saat si anak yang terhilang itu, the father didn't go and look for him. si bapak nggak pergi mencari si anak. Pernah tanya gitu nggak, saudara? Why? Kenapa, saudara? Because the father Karena si is a good bapak, God. bapak yang baik, saudara, Allah yang baik. But the son have to come back. Si anak lah yang harus kembali. Bapaknya menunggu sudah. Si anak harus And kembali. the goodness is always waiting for him. Kenapa? Karena kebaikan dari sang bapak sudah menanti si anak yang terhilang itu. How many of you will say, Lord, this Sampai morning, berkata hari ini, Tuhan siang hari ini, I'm coming back. aku akan kembali kepadamu ya Bapak, kembali dekat denganmu. Because whatever thing that I've seen, Untuk apapun yang pernah kulihat dalam I've tasted hidupku, goodness. aku telah mencicipi segala kebaikanmu. Maybe because of certain problems, certain Mungkin memang ada situations, situasi atau masalah tertentu yang terjadi, you know, that got me upset, membuat saya mungkin kecewa, discouraged, kehilangan semangat. but that isn't disqualified Tapi itu tidak mendiskualifikasi, that you are still tidak menihilkan tentang karakter watakmu yang baik itu. just like the prodigal son came back. Seperti si anak yang terhilang akhirnya kembali kepada bapaknya. He had more. Bahkan dia mendapat lebih dari sebelumnya. The goodness of God is forever. Itulah kebaikan Tuhan selama-lamanya bagi setiap kita. Amen. The father didn't say, you bo yong kia. Bapak berkata lu anak brengsek lu. Ya, Now you know how to bapak come lu. back. Kenapa lu baru tahu sekarang balik ya? He's still good. Tetap dia bapak yang sangat baik. Saudara. How many of us would say, God, Saya berkata, ya Bapakku, aku kembali mau dekat padamu. Amen. I want to see more of the goodness. Aku ingin melihat lebih banyak lagi dari kebaikanmu ya Bapak. Let's stand up. Mari percaya kita bagi berdiri. Hallelujah. Haleluya.
Father, we thank you, Lord, for this wonderful morning. Bapakku, terima kasih untuk siang yang penuh keajaiban ini. Lord, we thank you, Lord, for the goodness of God in our life. Terima kasih juga untuk segala kebaikan-Mu ya Tuhan. And Father, we want to see, oh God, the increase of the goodness of God. Kami ingin lihat More of the peningkatan goodness of dari God. kebaikan-Mu lebih lagi Tuhan. And when people can see the goodness of God in our lives, Sehingga saat orang melihat kebaikan Tuhan dalam hidup kami, other people too want the same thing. sehingga orang lain juga merindukan hal yang sama. And we pray, Lord, that people can see us as a testimony, Kami berdoa agar setiap orang melihat kami mendapatkan suatu kesaksian, that we can witness sehingga kami dimampukan bersaksi and juga tell kepada other mereka, people, menceritakan those, kepada especially orang those lain, who do not know you, terutama mereka yang belum mengenal Engkau, about the goodness of God, tentang segala kebaikan-Mu ya Tuhanku, so that revival will take place, sehingga kebangunan rohani terjadi, great harvest will take place, tuaian besar jiwa-jiwa terjadi. and we give you all the praise and all the glory. Segala pujian, hormat, kemuliaan hanya bagi-Mu ya Bapa. In Jesus' name. Dalam nama Yesus, amin. Silakan Amin. duduk saudara. Ini udah 4 ayat.